Ac tu flaen i ni'n gweld y cynta o ryw 5 dosbarth y cyffyle hela. A'r smalls yw'r rhain, y cyffyle bach, lan i 105.8 cm. Sy'n cystadlu tu flaen i'r ddoi ferniad Matthew Lawrence ac Mark Fitton. Matthew Lawrence sy'n gwneud y marchogaeth. Mr Mark Fitton tu flaen i ni nawr yn gwneud yr cyffyle mewn llaw. Mark Fitton sydd yn beirniadu cydymffurfiaeth yn magu cyffyle hela ei hunan a cyffyle chwaraeon dros 20 mlynedd o brofiad y fe o fagu cyffyle'r fath. Odi, mae Mr Fitton yn un sydd wedi magu cyffyle hela Irish Drafts a cyffyle fel chwaraeon. Mae fe'n enwog iawn dros rhyw 40 blwyddyn, so digon o brofiad gyda fe i wneud i waith heddi. Mae'n sefyll rhyw 5 o ferch ac yn ffarmo, wy'n deall, dim bell o Manchester wy'n credu defed a tym bach o beef fyd a'r cyffyle ar yr ochr fyd. So, wneud digon o ferniadu ac yn berniadu o dan panel yr cyffyle chwaraeon ac yr hunters yn y wlad hyn. So digon o brofiad. Am beth fydd e'n edrych nawr te, fel cydymffurfiaeth gyda'r adran yma'r cyffyle hela? Wel, fel wedes i, mae rhyw 5 dosbarth a mae'r patrwn y cyffyle hela yn bwysig yn y dosbarth hyn. Ti'n bod, mae yna wahaniaeth i gael. Gwahaniaeth ychydig, ond fel y pwysau sy'n fwyaf wedyn ni, mae tym bach mwy o drwch fel welwn ni'r dosbarthu mynd mlaen. Mae'r rhain y cyffyle bach lan i 105.8 o wedes i. Mae'r rhain am falle rhyw fenyw neu tymod rhywun ifanc neu rhywun bach. A wedyn wyt ti'n mynd am cyffyle ysgafn, fel welwn ni'r gwahaniaeth, fel ewn ni trwyddo'r dosbarthu canolbwysau ag y cyffyle trwm wedyn am rhywun tym bach fwy o seis. Eisiau tym bach fwy gario fe neu hi, wrth gwrs. Matthew tu flaen i ni nawr, Matthew Lawrence yn wneud y marchogaeth. A dyma ni, Wycliffe wedi cael ei dynnu mewn i'r safle cynta yn yr adran yma i'r cyffyle hela i'w marchogaeth, i'r cesig neu'r adferch dros bedel blwydd o'd.
Yr adran lleia yw'r hein, Rob. Yr adran lleia, ie. Mae hwn yn geffil bach boblogaidd iawn. Mae fe rhyw 16 o oedran wedi ennill digon dros y blynydde, wedi bod mas yn cam dyma bach am Abbey Dark sy'n ar ei gefennau wedi cael ei fenthygu ac dod nôl i ennill y dosbarth hyn y Smalls. Wrth gwrs, yn holl bwysig, wrth gwrs, mae'r dosbarth hyn yn cynnig fel qualification i sioe ceffyl y flwyddyn yn hwyrach yn y flwyddyn, so mae hwnna'n bwysig. So, Wycliffe i Abbey Dark. Ac mae yna wen ar wyneb y perchennog, a wi'n siŵr bod yna wen ar wyneb y ceffyl hefyd. Dyma ni yn dod yn fuddigol yn adran y ceffylau hela i'w marchogaeth i'r cesig neu'r adferch dros 4 blwydd oed. Wycliffe ac yn berchen i Miss Abbey Dark. Llon gyfechad y gwresog iddyn nhw. Ac yn ail wedyn yw Samantha Costin a Kilcannon Skyfall 1807. I'r perchennog Samantha Costin fel wedon ni, ond y diwrnod y bore yn perchen i'r ceffyl bach hyn. Buodd moliant ar y maes nithwr a mae yna foliant yma nawr yn llythrenol, a hynny i Wycliffe sydd yn dod i'r brig yn yr adran yma. Ceffylau hela o marchogaeth, y cesig neu'r adferch dros 4 blwydd oed. Ac yn amlwg, yn plesio'r perchennog, Miss Abbey Dark. Ydy, mae hwn yn un sydd wedi mynd yn dda heddi. Mae'n rhaid gwrdd yn Dylan Ligadi yn bendant pan dath e mewn. Ac i rywun sy'n dilyn y gwad, tad hwn yw Oldland ac y fam yw Sinet. Arwydd gref na sydd angen ar y ceffylau hela, ie? Wyt ti'n gallu gweld y mae gorffen gryf, tymod, a edrychad i ar ei goesau fe. Mae tym bach o asgwrn, tym bach o drwch. Ac mae hwnna'n bwysig a trad David, bwysig iawn am ceffylau hela. Wy'n gobeithio fe welwn i'r patrwn hyn fel un mynd mlaen trwy'r 5 dosbarth.